Pozdrav dečki. Jučer sam opet imao neki crazy self-reflecting. Ali onak sam se s ovom na biciklu. Imam ih jako puno u zadnje vrijeme. Uh, Možda zbog natjecanja, stvarno ne znam. A možda jednostavno i ono vrijeme. Mislim, čini mi se da je sve više ljudi na self-improvementu i da sve više ljudi kuži da su stvari malo fucked. Onak da je average lik malo fucked. Baš sam gledao od Gerbija video i on je bio, mislim da se video zove kao you can't, kak se zove video, kao uglavnom nešto kao ne smiješ biti average man. I zapravo jako ima smisla, jako je cool video bio za pogledat. Ali da, average više nije cool, uglavnom. To sam zaključio i iz videa, a i ovak iz, jer kao prije average čovjek imao ok posao s ok plaćom, mogu si sam kupiti kuću, ima ženu, djecu i to, a sad average man ne može pričati sa ženom, ne mislim kao sa svojom ženom, nego ne može pričati sa drugim ženama, ne znam, ima previše loših navika i te stvari, tako da definitivno average više nije cool. Ali to je besides the point. Jučer mi je sam pala misao na pamet, pa sam bio kao, dobro, podijelit ću na svojem YouTube kanalu, zašto ne. Uglavnom, napravio sam kao zašto ljudi ne treniraju. To mi je bilo na pameti, kao, i to se tiče i mene, kao, ja nekad budem kao, ne da mi se i onda ne treniram. Ali mislim da je razlog zato što nemaš autoritet sam prema sebi. I onda sam usporedio kao ideš na posao. Tipa, ali na nevažan posao. Tipa, ne znam, radiš u dućanu za minimalac, type shit. U fucking Konzumu radiš za 3200. Ili koliko oni već plaću dobivaju. I kao i dalje se pojavljuješ na vrijeme. I dalje dođeš svaki dan na vrijeme na taj posao. I dalje odradiš 8 sati, i dalje odradiš sve kaj ti kažu. I mislim da odradiš sve kaj ti kažu, zato što iako znaš da si jeftina radna snaga i to je totalno nebitno, znači onda nagrada koju dobivaš za posao, mislim kao plaća koju dobivaš za posao postaje nebitna, nego mislim da sve to radiš samo zbog autoriteta, jer tamo je šef koji ti govori da to moraš raditi i znaš da ako ne radiš to, da će ti srati, da ćeš ga razočarati ili tako neke stvari. I onda sam bio kao, čekaj, 100% sam siguran da zdravo i lijepo tijelo, fizički, kao za muškarce, mišićevo, govorit ću samo za muškarce, jer muškarac sam, znači da mišićevo tijelo, da zdravo, da znaš da si zdrav, da možeš raditi stvari, da si snažan čovječe, da onak stojiš pored drugih muškaraca i budeš kao, fuck, ono, kinda sam jači od njih, ono, i to je dobar osjećaj. Mislim da je to puno veća plaća od minimalca, jel takneš, ali svejedno se pojavljuješ za ovu manju plaću. Kao, mislim da je to zato što za tu plaću imaš veći autoritet. Kao imaš veću, osjećaš se ko da duguješ nekom nešto. I onda mi je bilo u glavi onak kao damn. I by the way radim na self-talku. Ali to je tema to je druga tema, kao self-talk mora biti, ne smiješ toksično pričati sam prema sebi. No shit, ja sam to nedavno tek skužio, tako da i onda sam išao unazad i gledao sam koliko zapravo toksično pričam sam sa sobom i sad i taj shit pokušavam mijenjati. Ali da, moraš imati neki autoritet sam prema sebi, kao ali to je fakt, zato što sam ne možeš se bojati samog sebe. I onda se bojim, još nisam skužio kao koja je granica tog autoriteta koji ti možeš imati sam prema sebi, a da ne postaneš toksičan i da imaš loš self-talk kao sam za sebe, da se vrijeđaš i te stvari, ali da, ne znam, sam to zaključio i bilo mi je kao damn. Da, totalno ono što ti trening daje, kao ono što želiš postići je veća plaća od tipa da radiš posao za minimalac. 100% bi svako mijenio, kao lako možeš naći drugi posao, kužiš. Pogotovo te onak, svugdje možeš naći novi posao, ali ne možeš svugdje naći tijelo
svoje. Tako da, ne znam. To mi je bilo malo čudno, ali fore za razmislit. Ne znam sam dobro objasnio jer neki koncepti u glavi meni su jako složeni, ali sam zapisao, u novcima sam zapisao, skužio sam zašto ne treniramo, a idemo redovito na posao. I onda nisam sam sa sobom uopće pričao o tom kako bi to rekao pred kamerom, ali fuck it, gledaj. Ovo je za mene da pogledam za ne znam koliko. Da. By the way, 2023 dolazi uskoro. Ne znam, nadam se da imate neke novogodišnje odluke, zato kaj to je bar dobro, to je cool. Moja odluka je popravi fucking posture, ne sviđa mi se kako sjedim, čovječe. Nekad se vidim na nekim slikama i ovo je fucking posture. Ovo tu, ovo je fucking rame koje pokriva prsa sa strane, nah bro. Ovako se fucking sjedi. Ali toliko bolje čovjek izgleda kada ovako sjedi. Fizički izgledaš ljepše nego kada ovako sjediš. Baš je crazy. Zablistaš. Da, ne, posture 2023. dečki, svi ćemo imati crazy posture. Ali da, nadam se da imate neki shit koji ste kao, želim ovo i ovo. Samo malo poraditi na sebi. Opet nemojte stavljati neke nemoguće ciljeve, iako vjerojatno malo koji cilj je nemoguć. Ali šta ja znam, nemoj ako sad imaš 200 kila, nemoj biti želim imat 50 kila do kraja godine. Idi pomalo. Ja. Voliš se, što je najbitnije. Iskužio sam, ako si kažem kao radiš to zato što se voliš, onda je to puno lakše ću napraviti. Tipa da budem kao, ne vježba mi se, ali ja sebe volim, ja sebe poštujem. I znam da je to dobro za mene, onda mi je nekak lakše napraviti to. Ali to je samo neki self-talk koji moraš imati u glavi i to teško je promijeniti. Meni još ne ide full dobro, ali kao dobro je skužiti, a imam loš self-talk, idem poraditi na tom. Tako da, pričajte dobro prema sebi, donesite neke bomba odluke, budite cool, vidimo se, bok. Samo sam išao rewatchat video i htio sam sam clearat neke points. Pod kao trening za sebe je veća plaća od minimalca, ne znači da ćeš ti dati otkaz od posla koji radiš, nego kao ako to radiš, zašto ne možeš raditi ovo za sebe? Kao, znaš da će biti bolje za tebe. Previše govorim kao, znaš da će biti bolje, znaš da je dobro za tebe, znaš da je zdravo. I onda kao ako možeš se pojavljivati na ovom, možeš se pojavljivati i sam za sebe i sam sebi čini dobro. I to nije usporedivo. Tu radiš 8 sati, a kaj trenkaš pol sata, 45 minuta. Kao ne moraš se ubijati ili tak neki shit, nek sam, to sam htio reći.